Bros, how far now? Ah, you just call me yesterday. As I reach the location, I no come meet you again. Wetin come happen now? Ah, bro, abeg, no be my fault. See, bro, if you see babe wey I carry yesterday, You are a bad boy. This one wey people dey shout Destiny Etiko nyash. She dey learn. See nyash be like two bedroom flat. So na because of woman wey you see, na make you just lose guard me. So let forget about that one. Wetin I need now? Find something for me. I need something for you. As I say you lose guard me yesterday. Which one be your own? No, MC Adaze, na so so fake life you dey live, oh. MC Adaze. Fine. Daddy, I no go go school tomorrow. Daddy, I no go go school tomorrow. Fatima, you no dey go school tomorrow. Fatima, you no dey go school tomorrow. Why? Why I no go go school? Why I no go go school? Okay, nice question. The reason why you no go go school, Fatima, because as you dey see me so, 1 naira I no get. I just flat like tire. Daddy, na tomorrow go make am the third week wey I never go school. Na tomorrow go make am the third week wey I never go school and you say I no go go school. Na, chook am for my eye. I no know say you know timetable like this. Now you no dey carry first for school. Now you no dey carry first for school. Make I just let you know something. My papa and my mama, for your good information, dem no use me go school. So I no get any pikin wey I dey carry go school. As I don just born una come this life, make una just carry una cross as I take carry my own cross for myself. Our mumu no too much. You see am? You know say you no go fit train pikin, you go dey follow woman nyash dey go. You know say you no go fit train pikin, na you go dey follow woman nyash dey go. Okay, you dey follow your papa footstep. You dey follow your papa footstep. Na make am poverty full your body like this. Na make am poverty burst your body dey go. To your, oh God, oh God. Your mama 70 years old don carry una sit down, educate you, say make you come talk to me like that. See, Fatima, if you listen to your mama, the kind suffer wey you go suffer for this life, you go imagine. No worry, you go remember me for future. Daddy, wetin I talk? Wetin I go talk say tomorrow me I dey go school. Just find money for me now, just say pay my school fees tomorrow. Because wetin I talk, I must go school tomorrow. Wetin I talk is final. So you know say you never pay your pikin school fees, now you go dey carry big nyash like that. Na so you take dey do your own. Bros, this thing wey I see today, abeg go find money make you take go pay your pikin school fees. I take God beg you. No be like all these parents make dem know say dem no go fit train pikin, dem bring pikin come life, make pikin just dey suffer. If una know say una no go fit train pikin, una leave the pikin for there. Una leave am for where e dey. Ah! Na this thing, Ishan people really talk say, "Abamevalume, idalu no more." Na wrong statement for any family or any parents wey dey talk that thing. Onye kere ụwa bịa.